Endro padus nag ur bed just. Setu n'eo ket n'eo ket gwall optimist hein, met setu ar pezh a setu ar pezh a zo. An endro zo petra zo 'barzh an endro? An endro, ah n'ouzon ket penaos distreiñ met ah ya, ah ya. Un endro un environnement ur bed, 'mañ ket lakaat ur bed. Ar bed a-bezh quoi. Ya, ar bed a-bezh, ya. Penaos doc'h ar pezh a ouezomp eo Bro-Sina, Bro-India zo kustum pourchas ar muiañ a aezhenn karbonek. Penaos e c'heller kaout krog war ar re-se evit lakaat dezho mont goustadikoc'h ? Aze ne c'hellan ket respont deoc'h peogwir me ne studian ket en fait e gwirionez seurt traoù. Met va skiant a zo studiañ ar mor hag all, setu bez' eus reoù all a ra skiantoù politikel hag a studi un tammig an dra-se met n'eo ket kement-se ur goulenn evit ar skiant, an dra-se zo ur goulenn evit pas evit an holl, evit an holl eo kudennoù politikerezh e gwirionez. Pezh a zo sklaer eo bremañ eo Bro-Sina a zo kas ar muiañ a CO2 en aer, met dre zen ez int izeloc'h eget Europa. Setu an dra-se zo ur gudenn all ivez. Hag penaos an emvod da resummañ gant ar COP petra e-giz-se? Petra petra vez divizet aze gant Aze adarre ne c'hellan ket lavaret deoc'h e gwirionez me va labour n'eo ket heuliañ ar pezh a c'hoarvez er COP, setu n'on ket kelaouet gwelloc'h egedoc'h war ar pezh a c'hoarvez er COP ar bloaz-mañ. Ba da skouer 'barzh kuzul evit an hin aze e Breizh, bez' eus ur rollegezh a zo labourat war ar gwir hag hi e labour a zo heuliañ ar COP. Setu un emvod a zeu e vo goulennet diganti ba lavar deomp petra a zo c'hoarvezet ha penaos e welez an traoù. Met me ne studian ket e gwirionez ar COP. Klask a ran studiañ an hin e-unan kwa, ket. Ket an darempredoù politikel hag ar stourmoù galloud etre ar broioù, an dra-se me n'eo ket va labour e-giz skiantourien, e-giz skiantourez. Setu perak neuze ne 'z eomp ket war-zu ur bed padus, ben peogwir tommañ a ra ha tommañ a ra atav, hein, mui un derez 15. Ha setu pezh a zo ret gouzout eo tommañ a ra muioc'h war an douaroù eget war ar mor, war vor. Setu pa vez lavaret tommder ar bed, an douar, ar voulenn douar a-bezh, ba bez' eus muioc'h war an douaroù eget war ar mor, hein, se un derez c'hwec'h war an douaroù hag nebeutoc'h eget unan war ar mor. Hag e Bro-C'hall, tommañ a ra muioc'h c'hoazh peogwir neuze eo bet kavet e oa un derez nav dija e Bro-C'hall war an dek bloavezh diwezhañ. Ne domm ket ar blanedenn er memes mod e pep lec'h. Neuze aze e welit eo kalz tommoc'h en Arktik, hein, tout en hanternoz aze en Arktik eo bet emañ o tommañ teir gwech buanoc'h eget ar bed dre vras. Hag neuze penaos e vez gwelet e teu e gwirionez an tommder deus ar CO2 a vez kaset en aer. An dra-se a zo studiadennoù a vez graet abaoe marteze 20 bloavezh, met bremañ e teuont da vezañ resisoc'h-resisañ. Setu n'ouzon ket daoust hag-eñ e c'hellit lenn aze ar barrennoù. Neuze ar barrennoù zo a diskouez tommder. Setu an tommder hag e vez gwelet an derezioù aze etre nemet unan ha daou. Ha pep varrenn a zo un efed war an hin. Setu da gentañ war an tudioù ez eus ar cheñchamant naturel. Perak ez eus cheñchamantoù naturel? Abalamour an heol ne vez ket o ken kreñv atav, hein, cheñch a ra un tammig an heol. Bez' eus menezioù-tan, pa vez ur menez-tan o kas poultrenn en aer, ben digreskiñ a ra an tommder. Ha setu e vez gwelet ar cheñchamant naturel a c'hell bezañ mui un dekvedenn derez pe nebeutoc'h un dekvedenn derez, met un efed bihan eo. Setu e vez gwelet ur barrenn bihan aze a ziskouez eo bihan an efed. Nann, an dra e oa heol ar menezioù-tan, digarezit. Voilà, kollet on, hein. Diaes eo e brezhoneg. Hein. Neuze, cheñchamant naturel a zo traoù e-giz El Niño, da skouer, n'ouzon ket daoust hag-eñ ho peus klevet kaoz diwar-benn El Niño, a-wechoù e vez klevet kaoz. Bremañ ez eus un El Niño, setu tomm-tre eo bet ar bloaz-mañ, hag marteze e vo tomm-tre ivez ar bloaz a zeu. Ha pa n'eus ket mui El Niño emañ o tiskenn un tammig, met neuze tiskenn, pignat, n'eo ket kalz a dra kennebeut. Penaos? El Niño a-wechoù 'vez ket. Ben, e gwirionez eo un dra eo an avelioù war ar mor hag tommder an dour o fiñval asambles. Setu e gwirionez e vez eus dour tomm deus ar Mor Habask, ar Mor Habask eo Pasifik, Océan Pacifique. Ar Mor Habask neuze an dour tomm a zo deus tu ar c'hornôg hag en em lak war-zu ar reter. Ha neuze an dra a dalvez eo kalz tommoc'h en un taol ar Mor Habask peogwir e oa dour tomm deus un tu a ya deus an tu all, setu e vez goloet ar Mor Habask penn-da-benn gant dour tomm. Hag an dra a ra un efed war an dra a teu deus an avel, met e ra ivez un efed war an avel, ha neuze ez eus ur sort kelc'h hag cheñch a ra an avel, neuze dont a ra en-dro an dour e-giz ma oa a-raok, hag cheñch a ra an avel hag e-giz-se. Setu e c'hell bezañ bep pevar bloaz, 6 bloaz, 5 bloaz, se zo hervez ez eus El Niño, un dra naturel eo. Ha mod all ez eus ar fed, ar pezh a reomp-ni, an dud war an douar, hag an traoù-se zo ar barrennoù glas. Setu bez eus daou. Da gentañ bez eus ar gaz efed ti-gwer, ar CO2, met ivez metan, bez eus reoù all, hag a ra an efed glas aze, hag e welit ma ne vefe nemet an dra-se e vefe dija un derez pemp tommoc'h. Met an dud a gas ivez saotradur en aer, hein, bezañ anvet aerosol, soufr, traoù a seurt-se, hag an dra-se a vez kentoc'h o yenaat. Setu bez eus ur varrenn glas war-zu an traoñ. Hag pa vez graet sammad an daou, setu sammad tout an efedoù, efedoù an den hag an efedoù naturel, e ra ur varrenn orañjez hag a ra ben, tommet eo ar bed deus un derez. Ha pa vez muzuliet an tommder, ha gwelet ben, penaos eo bet tommet ar bed, ben, tommet eo bet deus un derez. Setu an dra-se a dalv an derez ouzhpenn hon eus muzuliet a zo penn-da-benn abalamour d'an dud. N'eo ket ah ya, an dud a ra un efed bihan pe an dud a ra un efed bras eo n'ouzon ket me 50% an dud pe 80% abalamour d'an dud. Nann, eo 100% abalamour d'an dud. Eo ni a ra pep tra aze. Mod all ne vefe ket automat tamm ebet an hin. Sammadoù efed an den a zo just ar pezh a vez muzul. Hag un doare all e vez diskouezet an dra-se eo e vez kemeret ar pezh a vez anvet modeloù hag a zo programmoù vez lakaet war an urzhiataer. Eo memestra hag evit jediñ petra vo ar meteo warc'hoazh pe goude warc'hoazh ez eus eo ar memes model a vez implijet. Neuze aze e welit eo bet implijet model hag ez eus daou seurt. Bez eus ar re a zo al linenn glas hag ar re a zo al linenn roz. Hag ez eus ivez an tommder muzuliet a zo al linenn du. Setu e vez gwelet an tommder muzuliet, neuze al linenn du, ben, kreskiñ a ra e-giz m'eo bet lavaret. Hag pa vez kemeret model hag e vez lakaet e-barzh pep tra, neuze efed an dud hag an traoù naturel, ba tamm pe damm heuliañ a ra ar pezh a zo bet jedet. Setu an dra a dalvez n'eo ket re fall ar model. Hag pa vez tennet efed an dud, setu evel-just barzh ur programm urzhiataer, ha moaien zo c'hoari, moaien zo dit, oh, ok, n'eus ket mui a tud, setu n'eus ket mui a, ne vez ket mui kresket ar CO2. E ben setu e vez kavet al linennoù glas. Setu e vez gwelet, ben ya, ma ne vefe ket eus an dud, ben ne pignfe ket an tommder hag e chomfe memestra, quoi. Setu e-giz-se e vez gwelet ivez e n'eus nemet ar gaz efed ti-gwer a vez digaset gant an dud a c'hell displegañ perak emañ o tommañ. Neuze un dra all a vez lavaret barzh ar rentañ-kont eo pep dekvedenn-derez a gont evit an efedoù fall a zo war an hin. Setu da gentañ e vez gwelet tommder fall, n'ouzon ket penaos e lâret ekstrem e brezhoneg. Noazus kwa. Noazus. Noazus, ya. Ya, setu tommder noazus. Ya, setu fin a teuio da vezañ alies hag ivez gwashoc'h. Memes tra evit ar glav-pil, muioc'h a glav-pil hag gwashoc'h c'hoazh ar glav-pil. Perak? Ba, nemetken abalamour e vez an aer o tommañ. Setu muioc'h, ar muiañ e vez tomm an aer, ar muiañ a aezhenn, aezhenn, an dud a oar petra eo aezhenn? Ya, eo an dour e stumm gaz kwa hein. Setu an tommañ eo ar muiañ a aezhenn a zo e-barzh hag neuze ben pa 'z eus aezhenn 'barzh an aer kouezhañ a ra ar wech ar mare, e-giz glav ha neuze ez eus muioc'h a c'hlav. Muioc'h a sec'hor ivez e lec'hioù zo, ben tan a zo un dañjer brasoc'h hag ben stad ar mor a ya da farfallat peogwir ar mor a zo o tommañ. Dont a ra ivez da vezañ trenkoc'h, se zo abalamour gwelet ho peus bremaik aze ar CO2, hein, bez' eus ur c'hard a ya 'barzh ar mor hag ben pa ya 'barzh ar mor bez' eus traoù chimik e gwirionez a ra ben e teu da vezañ trenkoc'h ar mor. Ha neuze an dra eo zo bet studiet 'barzh ar rentañ-kont hag hon eus gwelet e yev ar vasad dre ar muiañ a kreske an tommder. Ha setu live ar mor, peogwir an dud a c'houlenn kalz traoù diwar-benn live ar mor e Breizh. Setu pezh hon eus embannet neuze 'barzh ar rentañ-kont. Live ar mor a zo o pignat hag emañ o pignat buanoc'h abalamour d'an hin o tommañ. Setu war an 50 vloaz paset, tamm-pe-damm, war an 50 vloaz paset, live ar mor a zo pignet abalamour da draoù disheñvel. Setu da gentañ, pignat a ra abalamour ma tomm ar mor. Setu dour tomm a kemer buoc'h a blas eget dour yen. Hag neuze, 50% deus ar c'hresk a zo bet nemetken abalamour emañ ar mor o tommañ. Setu emañ ar mor o tommañ, kemer a ra muioc'h a blas ha neuze e pign al live. War-lerc'h eo pignet ivez abalamour ez eus morioù-skorn war ar menezioù a zo o teuziñ, hein, e-giz en Alpoù da skouer. Setu ben, pa vez ar skorn a zo bet aze abaoe kantvejoù marteze o teuziñ, Ba an dour a erru er mor erfin, ha lakaat a ra ar mor da kreskiñ, hag ivez menezioù-skorn ar polioù zo e Groenland, Antarktik aze emañ o teuziñ ivez.